bydden nhw'n gofyn beth yw eich hoff ddywediad Cymraeg. Un fi yw roedd hi'n berwi fel cawl pys, achos dwi ar y degau yn gallu siarad heb tynnu anadl. Felly, rowch chi gynnig arni, ymunwch yn yr ymgyrch a dechreuwch pob sgwrs gyda Shwmae! Fyddwn ni'n dathlu diwrnod Shwmae Su'mae bach yn wahanol eleni. Ni wedi creu clipiau fideo mwyn roi ar ein gwefannau cymdeithasol, a byddwn ni hefyd yn creu quiz Cahoot ar-lein ar y cyd gyda'r mederiaeth lleol. Wrth feddwl am dafodiaeth neu dywediad, yn hoff un i yw wedd hi'n wir yn y cwed dwe. Wedd. Beth yw diwrnod Shwmae Su'mae? Wel, i fi'n bersonol, fydd yn diwrnod sy'n llwyddo i atgoffa fi pob blwyddyn ar y 15fed o Hydref, pwysigrwydd dechrau pob sgwrs yn y Gymraeg a'r gwahaniaeth gall hwn wneud i dydd neu trywydd y sgwrs, gall cynnig cyfle i ddysgwyr i bractiso o defnyddio'r iaith. Shwmae o Talbot. Byddwn ni'n dathlu trwy'r siopa yn lleol a dweud helo wrth bawb. Shwmae o Abertawe. Dwi jyst eisiau gweud Shwmae wrthoch chi gyd o Colegau Abertawe. Byddwn ni'n dathlu'r dydd heddiw trwy ddechrau pob sgwrs efo'r gair Shwmae. Diwrnod Shwmae hapus o Landeilo. Eleni, mi fyddwn ni yn dathlu diwrnod Shwmae wrth dechrau sgwrs Cymraeg gyda fy rieni i. Diwrnod Shwmae hapus iawn o Goleg Pen-y-bont. Fe byddwn ni'n dathlu eleni trwy gynnal quiz, rhannu fideos o'n staff yn arddangos defnydd o Gymraeg yn y coleg. Shwmae o Goleg Dewi Sant yma yng Nghaerdydd. Rydym eleni yn dathlu gyda'r myfyrwyr yn cael blas ar y Gymraeg yn ei gwersi, yn mwynhau quiz ar-lein, yn ymarfer archebu i bwyd yn y ffreitur a chael boddhad gobeithio o ddysgu'r Gymraeg gyda'n gilydd. Helo, sy'n mynd o Williams i magu gledydd iaith Gymraeg yma yng Ngholeg Gwent. Fel rhan o diwrnod Shwmae Su'mae, mi fyddwn ni'n dathlu gyda gig arbennig, gig ffurfiol lle bydd hyll yn perfformio draw ar Facebook ar y coleg. Felly ewch draw i Facebook Coleg Gwent heno ac mwynhewch diwrnod Shwmae Su'mae. Shwmae o Goleg Cymru yng Ngogledd Dwyieithrwydd Cymru. Byddwn ni'n dathlu'r diwrnod yn ddigidol eleni ar ein cyfryngau cymdeithasol a gyda chwys gan fentedigaeth Flint a Wrecsam. Helo, ne Shwmae. O Sara dwi a dwi'n gweithio fel swyddog hangen i goleg Llandrisio. Ac fel rhan o weithgareddau diwrnod Shwmae Su'mae heddiw, da ni'n mynd i sefydlu clwb cymdeithasol i staff grŵp Llandrisio Menai sy'n dysgu Cymraeg. Ac enw'r clwb fydd Dros Banat, a dwi'n edrych ymlaen yn arw. O ran dywediadau Cymraeg, fel hogan sy'n dod o Ynys Môn, dwi'n cael fy nghyfeirio i hogan o Wlad y Medra, oherwydd estalwm pan oedd gwaith yn bryn, oedd pobl yn Ynys Môn yn teiri bod nhw'n medru gwneud bob ddim. Wel, dydy hynny ddim yn wir amdana fi. Tywaith, mwynhewch y diwrnod heddiw a cofiwch, plîs cofiwch, ddechrau pob sgwrs yn Cymraeg.